Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est « Les gardiens des abysses, le secret des mers éternelles ». C'est parti. La brume d'aube s'étendait, fine et bleutée, sur la surface muette de l'océan. De toutes parts, l'horizon semblait dissous, mangé par cette lumière laiteuse, indécise, qu'on ne savait être soir ou matin, monde en repli ou promesse nouvelle. Sur la houle légère, rien n'aurait témoigné d'une présence vivante, si ce n'est la ligne de silhouette pure que formaient les vaisseaux des Néréides. Leur peuple ne laissait nul sillage, et glissait dans la discrétion silencieuse de ceux qui parlent le langage de l'eau. Leurs coques, longues, effilées, flexibles comme des écailles, couraient docilement sur la surface moirée, dessinant dans la lumière une géométrie mouvante qui se dissolvait aussitôt vue. Les voiles, de tissu translucide, frémissaient au rythme des souffles venus du large. Parfois, une brise plus vive caressait la coque, y accrochait une lancée d'écume, et le frisson des vagues répondait en écho doux. La chef du premier navire, Sireia, se tenait à la proue, la main effleurant l'eau. Elle devinait sous ses doigts la respiration profonde de l'océan, le battement de cœur qui venait du fond, inlassable, intact depuis les premiers jours du monde. Son visage était grave, paisible. Ses yeux, vert sombre, savaient déjà que la route de ce matin différait de toutes les routes parcourues. Le vent même, disait-elle, avait changé de langue. Il murmurait, incerten aletant. Autour d'elle, d'autres Néréides se mouvaient avec cette grâce légère qui semblait abolir la frontière entre corps et embarcation. Leurs gestes étaient mesurés, précis, accord silencieux d'une chorale qui ne cesserait jamais, même dans la nuit la plus épaisse. Devant eux, la mer offrait son miroir, et l'on sentait dans le silence la mémoire de l'infini. Quand le soleil parut enfin, déchirant le voile brumeux d'un trait d'or, les Néréides bafouèrent en chassant sur l'onde sans crainte. Enfants des lames, nourris d'écume et de sel, ils avaient appris, depuis la naissance, à deviner dans chaque caprice de l'eau le présage d'un monde. Comme chaque matin, les plus jeunes plongeaient parfois, disparaissaient dans le bleu pour remonter, hilars, des brins d'algues tressés dans les cheveux, un poisson agile entre les doigts. Les anciens les observaient, sourire en coin, se rappelant le temps où eux-mêmes jouaient les funambules sur les dos indolents des baleines. Leur science était ancienne, née du contact quotidien avec le secret de l'eau. Les courants leur parlaient, jamais en mots, mais en vibrations, en variations subtiles de température, en couleurs changeantes, en parfums d'ailleurs. Certains Néréides, les plus habiles, savaient capter ces messages complexes, ainsi que d'autres décryptent des constellations ou des grottes peintes. Sireia, elle-même, savait écouter mieux que quiconque. Elle savait surtout entendre ce qui n'était pas dit, deviner ce que la mer taisait. Car sous les clapotis tranquilles vrombissait, lointain, un chant plus ancien, infinitésimal. C'était une attente immobile, lente, enfouie plus bas que le regard ou la mémoire. Les Néréides l'appelaient le cœur assoupi. On disait que ce qui dormait là n'était ni bête ni esprit, ni roc ni nuage, mais ce qui précède tous les noms. Et ce matin-là, plus que les autres matins, Sireia sentit la note grave de cette présence, lovée sous la danse des planctons et le ballet des ombres. Pourtant, la navigation se poursuivait avec la quiétude des jours sans tempête. Les voiles s'emplissaient de vent, les coques filaient entre les monticules invisibles des profondeurs. Les Néréides chantaient parfois des mélopées lentes, sans mots, qui faisaient tressaillir la surface et dont l'écho semblait adoucir la houle. Sitôt la mousse éclatée, tout reprenait sa douceur initiale. Midi approchait quand un tintement léger frappa le silence. Un banc d'escargots d'argent passait sous les coques, laissant derrière eux un sillage lumineux. Les plus jeunes plongèrent, émerveillés, leur rire éclatant comme une pluie fine. Les autres cueillaient les messages de ce passage. Signe de renouveau,
affirma un vieil homme en hochant la tête. La mer veut nous dire quelque chose, murmura une petite fille cachée sous un PAN de voile. Sireya, attentive, ferma les yeux pour écouter. Elle perçut tous les détails connus, la densité de l'eau ici, l'odeur subtile d'une algue qu'on ne trouve qu'aux lisières du monde, la rumeur sourde de la houle, mais quelque part, à la lisière de sa perception, vibrionnait un appel si bas qu'il s'apparentait au silence. Elle s'accroupit, plongea la main entière dans la mer, ferma les paupières. Le froid la saisit d'un claquement de morsure, mais elle tint bon. Il lui semblait qu'un pouls énorme battait dans le ventre de la mer. Parfois, un battement manquait, comme une absence déchirée, et la suivante bousculait la précédente, désordonnée, presque inquiète. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, elle vit que certains la fixaient, comme s'ils savaient que cet instant cachait un basculement. Sireya esquissa un sourire, pour dissiper la tension. Rien d'inquiétant, souffla-t-elle, juste la mer qui rêve plus fort aujourd'hui. Pourtant, une part d'elle repassait en boucle ce qu'elle avait saisi. Elle savait, tous ici savaient, que l'eau n'était ni docile, ni inconsciente. Elle ronronnait, riait, pleurait, grondait parfois. Elle détenait la mémoire de tout ce qui avait existé. Continents affaissés, cités englouties, extinction et renaissance. Même le sel, disaient les anciens, n'était que la somme des larmes de mondes échus. À leurs pieds, l'eau n'était jamais la même. Parfois, l'écume murmurait des bribes de chansons venues d'ailleurs, antérieures à la naissance du vent. Parfois, elle glaçait de peur, puis caressait, comme une compagne fidèle revenue d'un long voyage. Ce matin-là, la mer semblait habitée d'une patience inquiète. Ses courants couraient en spirales invisibles, effleurant puis fuyant la quille à la façon de doigts joueurs, avant de retomber dans la pesanteur du large. Les Néréides sentaient leur propre corps accéléré d'un souffle neuf, tendu vers le large, vers ce qui, plus loin, restait caché. Au cœur de leur communauté flottait une tour en spirale, toute d'os de baleines et de nacre, au gré des saisons polies par l'écume. C'était là que, le soir venu, se rassemblaient vieux et jeunes pour partager le récit du voyage, les trouvailles du jour, les rêves emportés par les vagues. Cette tour, on disait qu'elle résonnait du dialogue secret avec la mer, que le vent s'y arrêtait pour raconter les histoires dont il était porteur. Le jour où commença notre histoire, la tour était désertée, si ce n'est quelques anciens immobiles, guettant à l'horizon la trace du retour. Leur regard cherchait ce qu'aucun œil humain ne saurait percevoir. Les ondulations du courant, le balancement simple d'un nuage d'écume, la cassure subtile d'une couleur sur la mer. Pour eux, tout était signe, présage, avertissement de ce que l'eau pouvait vouloir révéler. Leur peuple, tu le sais aujourd'hui, n'était ni tout à fait d'ici ni tout à fait d'ailleurs. Les plus sages racontaient, à la chaleur du soir, que les Néréides naissaient là où les vents se taisent, là où la lumière n'est ni claire ni sombre. Certains disaient que leur premier cri avait été le chant du premier tourbillon. Ils étaient donc marins, voyageurs, et un peu autre chose. Navigateurs de l'aube, gardiens involontaires du sommeil ancien tapis sous la peau du monde. Lorsqu'ils naviguaient, tout leur être s'accordait à la respiration de l'univers. Les Néréides guidaient leurs navires comme d'autres guideraient un rêve. Ils prenaient soin de ne pas agresser la mer, de ne pas troubler son repos inutilement, et chaque geste, lever la voile, hisser l'ancre, rectifier la barre, s'accordait à une chorégraphie lente, réglée comme une prière muette. Au soir, quand le soleil s'inclina vers l'Occident, la lumière se liquéfia en or fondu, dessinant sur l'onde les longues traces d'un passé oublié. Sireya, toujours à la proue, observa loin devant. Ses sens s'affinèrent, écoutant, cherchant, dans la rumeur assoupie, la note différente, l'éclat insolite d'une volonté autre que la leur. Peu à peu, elle discerna, sous le refrain familier, la présence allongée, immense, d'un rêve dormant. Dans le silence rafraîchi du crépuscule, un frisson parcourut la flotte. Le vent changea, compact, venu du nord. Les courants, eux aussi,
traduisirent cette nouvelle humeur. La température chuta soudain, l'onde s'assombrit. Les Néréides, tous, levèrent la tête, comme muses d'une peur ancienne. Cyréia donna l'ordre de virer, mais, au même instant, un grondement se fit entendre. Il ne venait ni du ciel ni de la surface. Il venait d'en bas, d'un abîme sans âge qui battait sous leurs pieds. On aurait dit un râle immense, le soupir d'une montagne fatiguée. Dans les yeux de chacun dansa la lumière du doute. La mer, ce soir, voulait leur révéler quelque chose. À bord, le silence devint total. On suspendit la navigation, on arrima les voiles, on s'accrocha à la rambarde. Certains psalmodièrent des formules anciennes, d'autres joignirent les mains dans un geste d'offrande. Cyréia, droite, sentit l'eau vibrer contre ses paumes comme une tension trop longtemps retenue. Peu à peu, la surface de l'océan pâlit, s'illumina d'un halo bleu nuit. Sous leur coque dansaient d'infinis reflets, des spirales, des formes presque humaines ou animales, qui apparaissaient puis disparaissaient aussitôt. Les enfants, fascinés, pointaient du doigt. Un soir où les étoiles étaient si claires qu'on les aurait crues cueillies sur la surface de l'eau, l'obscurité enveloppa l'océan d'un voile soyeux, percé de lumière mouvante. Sur cette mer tout entière offerte à la nuit, rien que le rythme lent des vagues, et sous la surface, le silence dense du grand bleu. Pourtant, de cet abîme profond où même la clarté de la lune n'osait descendre, un murmure insidieux s'insinua, frémissant à peine entre les montées et descentes subtiles des courants. Il ne portait aucun mot, aucune annonce, rien d'explicable ou de cartographiable. Ce n'était qu'un appel, à peine deviné, qui se glissait entre les pensées. Les Néréides étaient encore rassemblés sur les larges nacelles d'écume argentée, leurs corps drapés des reflets des astres. Chacune d'elles gardait le silence, attentive au message de la mer, car il faut, pour naviguer la nuit, tendre le cœur autant que l'oreille. Soudain, Tia, la plus jeune, leva la tête, comme si la brise avait murmuré son nom dans une langue inventée. Elle échangea un regard avec ses sœurs, sans parler, car elles avaient toutes senti ce léger frémissement. Un courant, mais pas comme les autres, pas l'étreinte ordinaire du flux nocturne. Cette trajectoire qui ne venait ni du large ni du rivage, mais de quelque part ailleurs, insaisissable, subtile, à la limite du tangible. Leurs doigts glissèrent sur la surface du lagon, éprouvant la température de l'eau, la densité qui s'était comme allégée, la promesse implicite d'un voyage. Les voiles, d'un textile fin et luisant, reflétant le ciel, furent par de longs gestes cérémonieux, comme pour devancer un événement dont elles ignoraient encore tout. D'ordinaire, les Néréides savaient prédire, avant même de voir les oiseaux, la tempête ou la brise tiède. Cette nuit-là pourtant, leur science ne leur fut d'aucun secours. Elles ne savaient rien, et ce rien les appelait. Le courant, invisible et bienveillant, les emporta sans violence. La nacelle glissa hors des routes connues, quittant la faveur des lagons familiers, laissant derrière elle les coraux luminescents que les Néréides connaissaient comme on connaît les plis de la main. Tia fixait l'horizon, ou plutôt le manque d'horizon. La ligne entre l'eau et les astres s'était omue, peu à peu, en un flou laiteux où tout devenait frontière incertaine. Elle naviguait désormais au seuil de mondes imperceptibles, là où le jour n'a jamais posé le pied. Le vent lui-même était changé. Il n'était plus chantant au bourru, il glissait sur la mer comme un soupir timide, soulevant à peine le voile des chevelures. La mélodie du ressac s'effaçait, grignotée par une quiétude nouvelle, tant et si bien que chaque battement de cœur résonnait comme un tambour dans la poitrine de Tia. Elle chercha le regard de l'Irène, la plus sage, dont le profil surgissait parfois, étrange et tendre, à la lisière des voiles. L'Irène répondit d'un sourire calme, pâle comme l'aurore qui n'était pas encore née. Dans ses yeux brillait le reflet des cieux, et Tia y lut la permission d'avancer, d'accueillir cette incertitude qui pourtant n'effrayait aucune des sœurs. Si le monde a un secret, pensa-t-elle, c'est sur cette mer silencieuse que l'on le devine. Le voyage se fit sans parole, toutes admises à la solennité du moment. Parfois, un poisson-lune passait, immense et serein, comme un gardien.
Nul oiseau. Nul etoile volante. Les constellations semblaient se rapprocher et fuir tout à la fois, s'étirant en traînées pâles sur le dôme céleste. Puis, la profondeur du silence devint telle que les Néréides osaient à peine respirer de peur de briser sa pureté. Le monde semblait suspendu dans l'attente, et même l'eau frissonnait à peine sous la coque. Tia posait la main sur la surface, cherchant à saisir par la paume ce courant invisible, mais tout glissait, tout se dissolvait aussitôt dans la vastitude immobile. Un parfum inédit monta des profondeurs, subtil, minéral, semblable à l'odeur qu'on devine dans la pluie jamais tombée. Il éveilla en chacune d'elles des souvenirs anciens, bien plus anciens que leur naissance ou même la naissance de la mère. Ce parfum portait, on aurait juré, la mémoire des sources et du sommeil du monde. Un frisson courut d'une Néréide à l'autre. Elles se souvenaient sans savoir ce à quoi, mais la nudité de ce sentiment leur tenait chaud. Peu à peu, les voiles d'argent cessèrent leur battement machinal, et la nacelle fut prise dans une étrange immobilité. Plus aucun clapotis, plus aucun courant visible. Elles étaient arrivées là où la surface de l'eau était immobile de l'infini, où l'on ne pouvait plus dire si, en penchant la tête, on regardait le ciel ou l'océan. La frontière s'était fondue. Tout était reflet, tout était possible, et tout semblait attendre. Tia osa la première rompre le silence. Sa voix était timide, mais douce. « Où sommes-nous, sœur mienne ?» Nul ne sut répondre. Elles écoutèrent plus fort, cherchant derrière le silence le battement d'un cœur encore plus grand que le leur. Elles attendirent, à l'écoute d'un miracle. Alors, des profondeurs montèrent de nouvelles vibrations, qui n'étaient ni des sons ni des ondes, mais autre chose, une caresse dans la poitrine, une chaleur dans les lèvres. L'eau, d'ordinaire fraîche et mouvante, semblait leur parler en pressant leur peau d'une douceur sauvage. Elles sentaient, indistinctement, que quelque chose s'ouvrait devant elles, un passage peut-être, ou la naissance d'une promesse. Au loin, ou tout près, car la perspective elle-même semblait abolie, se forma une lueur indécise, comme un éclat lumineux oublié à la surface d'un miroir. Il s'élargit peu à peu, porté par aucune main visible. Il émettait un chant, ou plutôt, une vibration qui s'ajustait au rythme de leur respiration, comme si la mer calquait sa vie sur la leur. Tia, fascinée, se pencha vers la lumière, sans frémir. Elle sentit la main de l'Irène effleurer la sienne. Ce simple contact leur donna à toute une confiance sereine, comme si, en se tenant, elles pouvaient tout traverser. Les Néréides se laissèrent porter, sans geste, jusqu'à ce que la lumière les enveloppe de sa brume tiède. Dans ce halo, le temps changea de densité, et Tia crut revoir, en moins d'un souffle, des souvenirs de son enfance. La première anémone qu'elle avait effleurée, la chaleur des bras de Néréus, la voix d'une amie perdue dans le grand courant, en même temps que 1000 souvenirs qu'elle n'avait jamais vécus. C'était comme d'entrer dans la mémoire de la mer elle-même. Les autres Néréides ressentaient, selon leur lumière propre, ce même vertige. Elles avaient la sensation, délicieuse et terrifiante, d'être à la fois elles-mêmes et toutes les autres. Néréides, poissons, sel, statues à demi effacées sous l'eau, étoiles. Elles perçurent, comme une illumination, que chaque être venu effleurer la mer, hier ou il y a 1000 siècles, existait pour toujours dans cette onde invisible, tissée de souvenirs mêlés. Dans le silence ajouté au silence, monta alors un son que le monde des humains n'a jamais entendu, plus bas qu'un souffle, plus vaste qu'une note de harpe. Il vibrait dans les os, dans les algues emmêlées, dans le ciel même. Il disait sans dire « Vous êtes venus à l'endroit où la frontière n'existe plus ». Tia ferma les yeux, se laissant traverser par la musicalité de ce chant. Elle sentit sous ses paupières, sur sa langue, sur ses doigts, des souvenirs qui n'étaient pas les siens. La naissance des mers, la collision des continents, les premières pluies tombant sur la lave chaude. Une présence invisible tissait entre elles un lien plus ancien que l'eau et plus profond que le temps. Les Néréides restèrent là, réunis autour de la nacelle, les voiles étalées en éventail d'argent sous la lumière inconnue.
Elle se sentait tenue dans une matrice vivante où chaque goutte d'eau portait la mémoire du tout. Tia, immense à l'intérieur d'elle-même, avait l'impression de n'avoir jamais été aussi petite et aussi vaste. Elle ouvrit à nouveau les yeux et constata que l'horizon, ce lieu invisible où le ciel tombe dans la mer, n'était plus une ligne, mais une étendue pure, infinie et lisse. Il n'y avait plus de direction, plus de retour possible. Elle ne craignait pourtant rien. L'Irène dit, à voix nue, « N'ayez peur ni de l'avant ni de l'après. Ici, tout ce qui a lieu a déjà eu lieu, et tout ce qui vous attend est déjà en vous. » Ces mots, dépourvus d'écho, trouvèrent place dans le silence. Les autres acquiescèrent. Tia sentit leur force couler en elle, sans que rien n'en soit dit. Même la mer, à cet instant, leur appartenait. La lumière, comme avertie de leur apprivoisement, pulsa doucement, plus chaude, plus vaste encore. Une brise, très fine, ondula sur la peau, portant des fragments de chansons inconnues, mélopées de dauphins, chuchotements de sirènes, ruissellements d'algues, éclats de galets roulés sous la houle. Les Néréides comprirent alors qu'elles étaient admises dans le cœur même du courant invisible, là où tout se partage et s'oublie. La nacelle sembla alors ne plus flotter, mais s'élever à la jointure du monde. Un instant, la sensation d'apesanteur effleura Tia. Dans l'air saturé de clarté, elle ne distingua plus ni l'eau ni la coque sous ses doigts. Il n'y avait plus que cette présence douce qui touchait ce que les mots n'atteignent jamais. Une paix d'un genre rare descendit sur les Néréides, comme une couverture tiède déposée au réveil. Les peurs anciennes, les pressentiments, tout s'effaçait dans la lumière de ce lieu. Elles pouvaient s'y reposer, grandir, se souvenir, sans rien craindre du lendemain. La lumière sur le pont était pâle, à peine distincte, ce voile liquide et morne qui s'étendait tout autour du navire. Ni le vent ni la houle ne troublaient cette mer suspendue, froide et grise, pareille à un rêve lourd dont nul ne se réveille vraiment. Sous les bottes détrempées des marins, chaque planche grinçait comme si la corvette elle-même tremblait face à ce qui s'annonçait, ou peut-être était-ce la résonance d'une peur bien plus ancienne. Car au-devant du navire, sur la proue encore poisseuse du sel nocturne, se tenait maintenant l'ensemble de l'équipage, rassemblé par quelque chose qui n'était ni appel vrai ni commandement. Instinct, peut-être, ou simple vertige, celui des hommes qui sentent la frontière invisible entre deux mondes. Un rideau de brume avait surgi sans bruit. Elle rongeait la mer et l'enveloppait, si épaisse qu'on n'y voyait plus ni astre ni ligne d'horizon. La corvette elle-même semblait flotter en dehors du temps, prisonnière d'une gangue de coton humide. Frédéric se risqua à avancer un peu plus, les mains crispées sur le bastingage. Ses doigts bleuis par le froid, il scrutait le néant, et, soudain, tout bascula. D'abord, il n'y eut que l'impression d'un déplacement dans l'eau, un souffle vaste et silencieux, comme si une masse colossale remontait du fond pour effleurer l'air. Le silence devint plus dense encore, la brume vibrante, traversée d'éclats fugitifs, phosphorescence pâle, comme le ventre d'une baleine. Puis, émergeant de la blancheur, une forme titanesque se dessina, à la fois diffuse et d'une netteté effrayante, comme si le regard glissait sans cesse entre matière et mirage. C'était une silhouette humaine, et pourtant tout autre. Un colosse translucide, dont la chair se confondait avec la brume et les vagues, oscillant sans cesse, presque liquide, presque absente. Son torse était large comme le pont du navire. D'immenses bras retombaient, mi-membrane, mi-membre, dont on apercevait parfois les nervures dorées, pareilles à celles d'une immense méduse. Au-dessous, rien que l'eau trouble et la traîne d'un manteau diffus dont la fin se dissolvait dans la mer. Et le visage. Le visage était humain, vieilli, tatoué d'ombres mouvantes, mais on y lisait les vents, les tempêtes, les siècles, et plus que tout, les yeux du gardien. Deux yeux profonds, d'une couleur impossible à décrire, changeantes, qui semblaient mouvoir tous les océans du monde à l'intérieur de leur orbite. Des yeux abyssaux où l'on voyait naître et mourir les vagues, où le ciel venait tremper sa lumière avant chaque aube. Personne ne cria. Le temps passa, interminable,
Ou peut-être s'était-il arrêté. Même Lisvalda, toujours prompte à la bravade, n'osait plus respirer fort, tenant son harpon contre elle comme un enfant serre un talisman. Chacun sentait la brûlure d'un regard, mais personne ne savait si c'était peur ou fascination, ni s'il fallait prier, hurler, ou simplement laisser la créature achever ce pour quoi elle était venue. Le colosse ne bougeait pas, mais à mesure que ses yeux glissaient sur eux, non pas sur leur corps mais jusque dans leur cœur, quelque chose d'étrange s'émissait. Pas un mot ne s'échappa de sa bouche close, et pourtant, dans le crâne de chacun, la voix du gardien s'imposa, non en son mais en image brute. Frédéric cligna des yeux et fut emporté bien plus loin que le pont. D'abord, ce fut l'eau. De la pluie d'un monde primordial, tombée sur des roches en fusion, était née une mer sans nom, dont les premières vagues battaient contre des rivages rouges, vides de toute mémoire humaine. Puis le temps filait, il voyait les premiers amas d'algues, la naissance des poissons sans yeux, le combat des courants qui sculptent les côtes. Les âges passaient en tourbillons de tempêtes et de soleil, d'espèces disparues, d'îles qui se soulevaient puis s'effondraient. Des continents entiers, monolithes, cités, forêts, engloutis, avalés dans la spirale lente de civilisations submergées. Il vit la couleur du sang des premiers peuples de la mer, le labeur des constructeurs de pierres noires, la lente agonie de leurs prières muettes. Tout cela, il le reçut comme un don terrifiant, car il sentit aussi la douleur, le deuil du sel, l'incompréhension des mondes qui naissent et meurent sans que personne n'en sache rien. La vision cessa aussi soudainement qu'elle était venue. Frédéric recula d'un pas, la bouche pleine de goût amer. Près de lui, il vit la vieille Mandara pleurer sans bruit, de longues larmes qui coulaient sur ses joues sales et disparaissaient dans la mer de poisseuse de ses chemines. Le timonier, quant à lui, ne tenait plus debout, courbé sur la barre comme un vieillard au seuil du dernier sommeil. Le gardien n'avait toujours pas parlé. Pourtant, son silence était plus profond que tout vacarme. Dans ce silence, d'autres visions déferlèrent, moins précises, pulsantes, faites de peurs anciennes et d'espoirs tronqués. Les hommes et femmes du navire sentaient, plus qu'ils ne comprenaient, l'immensité d'un serment oublié. Ce qui reposait ici n'était pas le fruit du hasard, mais gardé depuis la première aube du monde, impénétrable, incompréhensible, mais entouré de règles inflexibles, anciennes comme les fonds marins eux-mêmes. Le cœur. Une phrase, nette et brûlante, traversa leurs esprits d'un seul trait, « N'approchez pas du cœur ». Elle ne fut pas murmurée, ni chantée, mais martelée, gravée dans la chair du cerveau comme la morsure du sel sur une plaie. Frédéric voulut détourner les yeux, mais la volonté du gardien était puissante, impossible à tromper. Lisvalda fut la première à retrouver un semblant de voix, confuse et étranglée. « Cœur ? Le cœur de quoi ?» Mais le spectre ne répondit pas. Il sembla se dissoudre un instant, puis ses yeux se fixèrent à nouveau sur le capitaine Stavanger, dont la poigne sur le pommeau de son épée était si forte qu'elle blanchissait la peau. Le capitaine sentit que cette injonction lui appartenait personnellement, une responsabilité ou peut-être une menace. Une pluie fine commença alors à tomber, si douce qu'elle paraissait inoffensive, mais chacun sentit l'humidité gagner le navire au-delà du bois et du chanvre, infiltrant les âmes elles-mêmes. À mesure que le gardien maintenait son regard, les hommes vacillaient, tentés de s'agenouiller, leur courage et leur volonté fondant comme cire. La vision du cœur, à la fois promesse et cataclysme, s'imposa à tous, sans qu'aucun d'eux ne puisse en saisir la nature exacte. Le cœur n'avait pas de forme précise dans leur esprit, mais il palpitait, immense et secret, au centre d'un labyrinthe d'eaux enchevêtrées, d'abîmes plus profonds que tout ce qu'ils avaient jamais sondé. Dans ce maelstrom d'images, la tentation était forte d'ignorer l'avertissement. L'homme, toujours affamé de savoir, de gloire, d'or ou de réponse, sentait sous son sternum la brûlure d'un « et si » obsédant. Et déjà, dans le regard de Lisvalda, de Frédéric, de quelques autres, passait l'éclair d'une possible désobéissance. Pourtant, la peur était plus vive encore, car le gardien imposait bien autre chose. Derrière l'avertissement,
C'était la démesure et la justice des profondeurs qu'il promettait, un châtiment trop vaste pour être humain, trop ancien pour être jugé. Alors, comme s'il parvenait d'un rêve, Stavanger osa troubler le silence. D'une voix rauque, « Pourquoi garder ce cœur? Qu'y a-t-il de si terrible en lui ?» Une question lancée non pour obtenir une réponse, mais pour conjurer la terreur, pour percer l'opacité d'un destin soudain trop lourd. Mais le gardien, implacable, ne fit qu'intensifier la marée d'images dans les têtes. Ils virent alors un cœur immense, d'une lumière noire, palpitant dans les gouffres, un objet ou un être, peut-être un sanctuaire affamé, dont les battements déchiraient les courants et façonnaient les tempêtes. Des peuples entiers, attirés par sa promesse, s'y étaient jadis abîmés, et leurs prières, résonnant encore sous la surface, ouvraient parfois des accès pour les fous ou les imprudents. Dans cette nuit sous-marine, où l'on ne revient plus, le cœur reposait parmi les ossements, rongeant le fil de la vie, prêt à happer dans son souffle tout ce qui avait l'audace de s'approcher. La créature titanesque releva alors la tête, brume et givre tombant de ses épaules. Le gardien, dans un dernier écho, asséna à tous l'image de leur propre chute, à peine différente de celle des ancêtres disparus, s'ils venaient à ignorer son commandement. L'avertissement devint serment. À qui poserait la main sur le cœur, nul rivage ne s'ouvrirait plus jamais. Qu'ils aient des enfants ou des amours au retour, seule demeurerait la gouffre et la mémoire du vide. Peut-être était-ce pour cela que les marins, sans s'accorder un mot, reculèrent à l'unisson, battant en retraite sur le pont glissant, retrouvant la chaleur trompeuse des cordages, la protection fragile du navire. Même l'Isvalda, que rien n'effrayait d'ordinaire, tourna la tête, résistant à l'appel de défier l'avertissement. Seul Mandara, penché contre la rambarde, murmurait à demi-mot d'anciennes prières, des noms de divinités balayés par le sel et le temps. Tout autour, la brume recommençait à se refermer, épaisse, caressante et implacable. La silhouette du gardien s'affaiblissait, s'effaçait, comme tiraillée par le courant d'une marée invisible. Les vagues recommençaient à remuer, lentes, hésitantes, comme si la présence du spectre avait tenu la mer elle-même captive un instant. La cloche de plongée résonna dans le demi-jour du grand pont. L'océan luisait, une faille entre deux mondes, miroitante et sulfureuse, là où s'ouvrait la faille abyssale. L'Isard, debout près de la rambarde, renonça à l'attente. Au loin, la silhouette gracile de Maëlian agitait la main, le visage fermé, les yeux comme happés par l'ombre de la mer. Les ordres du conseil retentissaient dans l'esprit du capitaine. L'interdit, l'interdiction de plonger, la peur du retour impossible. Mais le désir de savoir, plus profond encore que la crainte, guidait chaque geste de l'Isard. Il se tourna vers les Néréides. Une à une, les femmes de la mer vérifièrent leurs scaphandres de nacre et d'obsidienne, mirent leurs épées courtes à la ceinture et ajustèrent les couronnes tressées d'algues phosphorescentes. Chacune portait sur sa poitrine la marque des corps de gemmes, tissées de lumière qui assuraient leur lien vital avec la nef flottante. Elles n'étaient encore jamais descendues aussi bas, pas même quand la légende de verre s'était faufilée parmi les chansons du soir. Mais elles savaient que là-dessous, quelque chose attendait d'être aperçu, même si ce n'était que le silence. D'un signe brusque, l'Isard ouvrit la trappe. Le flux d'eau froide s'engouffra, fit battre l'étoffe des combinaisons, effleura la peau fine des mains gantées. Un à un, les Néréides glissèrent dans la colonne d'azur, leur corps s'alignant à mesure qu'ils disparaissaient. L'Isard ferma la marche, harnaché à la liane file mentorée par Shira, la gardienne de la nef qui murmurait déjà à voix basse des chants d'apaisement. Le silence, immense, les enveloppa dès que la trappe se referma au-dessus d'eux. La lumière du ciel s'amenuisa, dissoute dans 1000 éclats mouvants. Plus bas, l'eau devenait plus sombre et plus dense, un voile d'indigo traversé par des poches de reflets opalins. À chaque mouvement, la nacre de leur scaphandre captait des lueurs, dessinant autour de chaque Néréide une aura d'argent vivant, palpitant au rythme de leur cœur un peu trop rapide. Le filin tendu vibrait, solidaire, comme la promesse de ne pas se perdre.
Lizar fixait l'obscurité sous ses pieds, là où l'océan ne respirait plus. Puis, abruptement, le noir des abysses s'ouvrit sur une clarté bleu-vert inimaginable. Ils venaient de franchir le seuil qui cernait la ville disparue. Devant eux, suspendue au centre d'une anse coudée, flottait la cité oubliée de verre et de corail, comme une larme éternelle prise au piège dans la main de la mer, vibrante et figée à la fois. Là, des dômes de cristal, fendus, ébréchés, ouverts sur le silence intérieur. Comme si, à un moment donné, un souffle immense avait fracturé l'architecture, laissé béante chaque voûte. Les statues, plus grandes qu'un homme, moins claires qu'un rêve, s'alignaient le long des allées où des algues ondulaient en volutes molles. Les visages des statues avaient été ravagés, polis ou dissolus, ne gardaient plus qu'une empreinte de présence. Au pied des figures, des inscriptions couraient, gravées sur la pierre contour, valant promesse ou malédiction, mais nul ne pouvait les lire. Elles changeaient de forme, se distordaient dans le regard, dansaient au fond de l'œil comme des poissons-chats translucides. Les Néréides flottèrent une seconde, saisis. Il n'y avait nul bruit, nul courant. La lumière, qui ne venait pas du ciel, pulsait depuis le sein même du verre. Une phosphorescence diffuse, irréelle, qui projetait au sommet de chaque dôme une goutte d'aurore silencieuse. Les coraux brisés jonchaient le sol par endroits. Ici un PAN de murs d'opaline, la démarche en colimaçon menant vers des oubliettes d'ambre. Plus loin, une bibliothèque dont les étagères étaient d'un quartz laitier, où sommeillaient encore des cylindres étranges, scellés par la rouille des âges. Lizar descendit lentement, le corps encore tendu, la main sur le pommeau de l'épée. Chaque geste soulevait des particules irisées. Il frôla la silhouette d'une statue, dont les bras levés semblaient implorer la surface, ou peut-être saluer les voyageurs. Il regarda le stuc lissé ou filé d'un seul, tenant les lettres mouvantes. D'autres Néréides s'avancèrent autour de lui, leur voix amortie, étouffée par la densité liquide et la peur diffuse de réveiller quelque chose de trop ancien. « Regardez » souffla Erel, la plus jeune, le doigt tendu vers le creux d'un escalier. Sur la première marche, posée en équilibre, une couronne transparente de nacre reposait, piquetée de fragments de perles comme un souvenir laissé par la mer. Ailleurs, les arches s'ouvraient sur des places où des bancs creusés accueillaient l'absence de toute vie. Lizar s'approcha, frottant du gant la surface d'un banc. La rosée saline qui s'y était déposée disparut, révélant un motif d'étoiles et de vagues entremêlées. Il y eut un frisson, un souffle minuscule ou la suggestion d'un vent. Les Néréides se rapprochèrent, serrées les unes contre les autres, leurs yeux voilés de la tension de l'étrange. Avançant sans un bruit, elles explorèrent la ville, se faufilant dans des rues si étroites qu'un seul corps pouvait y passer. Au passage de leur souffle, des voiles d'algues se rétractaient, tâtonnaient dans la lumière, puis retombaient au sol. Soudain, au détour d'un dôme fendu, elles trouvèrent une porte battante, lourde, sculptée d'arabesques d'argent, à demi envahie par le corail bleu. Lizar la frôla du doigt. Un froid glacial mordit sa peau à travers le gant. Malgré l'hésitation, il poussa. La porte céda, lentement, s'ouvrant sur un amphithéâtre de cristal, où les gradins semblaient attendre un public de silhouettes invisibles. Au centre, trônait un piédestal. Sur lui reposait une sphère sans teinte, d'un verre pur, sans impureté ni rayure, qui réfléchissait la lumière ambiante en mille arcs-en-ciel fins. Lizar s'en approcha, prêt à la toucher, mais la sphère vibra doucement à son passage, émit un son infime, répercuté par les arches de cristal comme une voix endormie. Les Néréides retinrent leur souffle, osaient peine croire que la sphère venait de leur répondre. Puis, l'éclat se dissipa, la sphère redevint inerte. Lizar se recula. Quelque part, un frôlement, puis un autre, coururent sous leurs pieds. Où était-ce l'écho de leur propre crainte? Elles redescendirent, contournant les gradins, longeant la courbe d'une baille vitrée immense. Derrière, la mer semblait contenue, comme par la membrane d'un rêve. Des inscriptions nouvelles filaient le long du verre,
telles des racines de lumière, et s'effaçaient aussitôt qu'on tentait de les déchiffrer. Hérelle, curieuse, traça un doigt hésitant sur la vitre. Un instant, tous virent une image surgir, une main immense tenant la mer, puis une frise de visage, yeux clos, paisible. L'image disparut quand Hérelle recula, happée dans la pierre liquide. Dehors, la cité semblait respirer très lentement. Les Néréides remontèrent une avenue bordée de statues plus menaçantes, dont les mains jointes fermaient l'entrée d'un tunnel. Lizar hésita à s'engager. Il y flottait un parfum d'ancien sel mêlé à la poussière du temps, une moiteur presque tangible, saturée du souvenir de voix passées. Soudain, Shira s'arrêta, la main posée sur le bras de Lizar. « Entendez-vous » souffla-t-elle. Quelque chose vibrait au plus profond des murs, une pulsation, infime, comme un cœur de corail assoupi. Les Néréides retinrent leur souffle, ouvraient grand les yeux pour capter la source du son. Ils vibraient sous la peau, dans l'ossature du verre et jusque dans les pieds, battant au même rythme que leur peur, puis se calmaient suivant leur respiration. Était-ce la cité qui avait son propre pouls, ou l'écho de leur vie, résonnant dans la voûte immense? Nul ne le savait, et Lizar sentit son cœur s'accorder à la lenteur de cette horloge oubliée. Le tunnel sous les statues s'ouvrait à présent devant elle, menant plus profondément dans la partie la plus ancienne de la ville. Là, les murs étaient incurvés, lisses, miroirs d'argent éraillés. Dans les interstices du verre, de petites lueurs verdâtres circulaient trop vite pour être vues, signe d'une énergie encore latente. Plus loin, des bancs de poissons transparents tourbillonnaient aux croisées, se dissipant à l'approche des Néréides, qui avancèrent doucement, portés par la fascination autant que par la crainte. Soudain, au détour d'un couloir, elles aperçurent ce qui restait du temple principal. Les portes, lourdes et renversées, gisaient sur le sol. L'intérieur, immense, avait été autrefois un sanctuaire circulaire, bâti autour d'une colonne centrale taillée dans une aiguemarine d'un bleu profond. Autour, 5 bassins de verre, vides, dormaient, leur surface ridée comme une mémoire malmenée. Sur le pourtour de la colonne, des lignes fines couraient, formant des arabesques étranges, lesquelles, à chaque regard posé, se dissolvaient dans d'autres motifs. Là non plus, ils ne purent rien comprendre. La ville, décidément, protégeait son histoire derrière un rideau de songes mouvants. Lizar s'agenouilla près de la colonne. Une chaleur étrange monta de la pierre, doux frémissement au creux de la main. L'eau était immobile, suspendue dans un silence épais, si dense que Lizar sentit d'abord sa propre respiration se dissoudre dans la brume d'algues et de lumière. La ruine s'ouvrait dans la mer comme une bouche trop ancienne pour croire encore au temps. Tous les arcs effondrés, les statues pucées de corail, les mosaïques délavées par 1000 renaissances, tout paraissait veillé, comme en attente d'un ultime battement. Mais le plus étrange, c'était ce qui trônait au centre, ce qui troublait la mer d'ondes lentes et régulières. La sphère flottait sans effort, immense, bleue d'un bleu plus profond que la nuit. Elle pulsait doucement, comme si elle respirait. Chacune de ces contractions envoyait des plis autour d'elle, soulevant sable et débris en volutes déterrés, animant l'eau d'une rythmique invisible. Lizar hésita. Il éprouva l'envie de s'incliner, presque de prier, tant la présence de la sphère semblait englober le monde. Ses doigts frôlèrent la paroi d'un ancien autel, froid de calcite et tiède d'énergie résiduelle. Il s'approcha, chaque pas rendu léger par l'amertume et la fascination. La surface de la sphère reflétait le passé, éclat de civilisation, d'étoiles, peut-être même ses propres pensées. Parfois, un éclat de lumière se figeait, se transformait en image, puis retombait dans la masse bleue. Lizar sentit, avant même d'en prendre conscience, les souvenirs lui monter au visage, fondre sur sa mémoire comme des bancs de poissons, indistincts, insaisissables. L'eau vibrait à présent dans ses tympans, et son cœur tentait de se synchroniser à celui, battant, de la sphère. Tout d'abord, un souvenir d'enfance, l'ombre d'un grand-père disparu, le goût salé sur la langue, le sable mordant la plante des pieds.
Puis, l'espace se dilata, la mémoire s'étira. Il se vit, goutte brouillée parmi des milliards d'autres, flottant dans un océan primitif, avant que même le premier poisson ne songe à ramper hors de la vague. La sphère poussait, insistait, ouvrait des portes que Lizar ignorait exister en lui. Des voix montaient sans parole, tissées de courants et de sel, glissant tout autour de lui. Il vit la Lémurie surgir, ses citadelles de nacre irisées, bâclées entre lagons et récifs, peuplées d'ombres élancées qui dansaient au clair de lune bleutée. Les champs de la Lémurie, perçus à travers les siècles, étaient comme des filaments de lumière pure, serpentant dans la matrice liquide de la sphère. Puis la Lémurie sombra, engloutie d'un battement, et Lizar fut projeté plus loin, balayé par la mémoire abyssale des mers. C'était maintenant l'Atlantide, immense et orgueilleuse, drapée dans un faste cristallin, suspendue entre ciel et eau. Il passa, simple spectateur, entre des tours transparentes où l'eau circulait librement, où les Atlantes confiaient leurs secrets à la mer. Il ressentit l'effroi du cataclysme, la panique sourde, l'injustice de la disparition, et la promesse que rien, jamais, ne s'efface tout à fait dans la mémoire des eaux. Mais la sphère battait, inexorable, et Lizar sentit la frontière de lui-même s'effriter. L'eau vibrait par vagues de souvenirs étrangers. Il revécut la naissance des océans, la chute première des pluies, le choc sourd des comètes, le frémissement de la vie. Objets inanimés, fragments d'existence, essaims d'êtres minuscules qui s'agitaient avant de devenir poissons, les premiers rêves de nage, la froideur et la tendresse entremêlées de l'aube du monde. Il sentit la chair de la terre enfanter lentement des formes nouvelles, et l'espoir brut, chaotique des origines. Pendant un moment, il crut disparaître totalement, se fondre dans ce fleuve de mémoire, de regrets et de promesses non tenues. Les pulsations de la sphère retentissaient dans son sang. Il se retrouva miroir, reflet éphémère de tout ce qui avait été englouti, oublié ou jamais né. Puis, la sphère sembla l'aider à revenir à lui, à filtrer, sélectionner ce qui lui appartenait de ce raz-de-marée d'images. Il vit Marève, celle qui lui manquait, sa main diaphane dans la lumière d'une crique disparue. Puis sa propre voix d'enfant, appelant ou pleurant, il ne savait plus. Tous les souvenirs se confondaient, pris dans la nasse de la sphère, et Lizar, sans défense, s'abandonna à cette marée. Au bout d'un temps qui n'appartenait à aucune horloge, il réussit à étendre la paume devant lui. Sa main, parée de reflets d'algues et d'or, s'arrêta à une brasse de la surface palpitante de la sphère. Il sentit que le cœur de la mer l'appelait, non pas pour lui en donner la garde, mais pour l'éprouver, le questionner, peser sa mesure. Autour de lui, l'eau s'accéléra, chaque pulsation gagnait en force, en fréquence. L'espace lui-même se contractait, ramenait à l'essentiel toutes les existences. Des éclairs de sensations, crainte, espérance, souvenirs hachés, pulsaient dans ses veines. Il hésita, mais la transparence hypnotique de la sphère l'absorbait tout entier. Quand la pointe de son index effleura le fluide de la sphère, la vibration s'intensifia jusqu'à le rendre sourd et aveugle. Le temps du battement, le monde disparut. Il n'y eut plus de Lizar, ni de ruines. Il n'y eut plus que l'eau, palpitante, qui se partageait entre la sphère et lui, une continuité sans nom. Le froid le traversa, mordant, vital, suivi d'une chaleur profonde, le ramenant, dans la lumière éclatée de la sphère, à une vision de toutes les mers, de tous les êtres, de tous les souvenirs. Mais cette communion n'était pas paisible, car la sphère commença à trembler. L'équilibre, jusque-là précaire, se défit d'un coup, larmes de givre sur une surface brûlante. L'eau autour de Lizar devint nerveuse, prise de spasmes. Les ondes tournaient en rafales désordonnées. Sous ses yeux, l'azur profond de la sphère vira au cobalt, puis au noir d'encre. Les échos de la Lémurie et de l'Atlantide se disloquèrent, leurs images fragmentées en pointes de vert coloré. Des fissures s'ouvraient à la surface de la sphère, fines, hésitantes à mesure que l'eau, désorientée, était tirée vers l'intérieur. Lizar voulut reculer,
Mais quelque chose l'arrêta, une force invisible, comme la mémoire de toutes les mers lui retenant la main. La sphère vibrait à une cadence folle, envahie de lumière intermittente, et Lizar comprit, dans un éblouissement, que le passé, les secrets, tout ce que la mer avait enfoui n'était pas fait pour être touché ainsi. Le cœur des mers saignait. Des éclats minuscules, bleus et brillants, se détachèrent de la sphère et se dispersèrent, chacun emportant avec lui un souvenir, un fragment d'histoire, une parole jamais dite. Les vagues engendrées dans la ruine se croisèrent de plus en plus vite, repoussant le sable, bousculant les colonnes. Les statues penchèrent lourdement, et Lizar sentit l'eau se faire hostile, surchargée d'une électricité brûlante. Autour de lui, les aspects du passé devenaient plus tumultueux, plus brutaux. Il vit la colère de la Lémurie, l'orgueil blessé de l'Atlantide, il sentit la peur des premiers mammifères marins lors de la fonte des glaces, goûta l'agonie des coraux lors d'un été trop long. La mémoire des mers n'était pas paisible. Elle était douloureuse d'avoir tout perdu sans jamais pouvoir oublier. La sphère, désormais couverte de failles, projetait de longues traînées de lumière impuissante sur le sol des ruines. L'eau sifflait, hurlait, trouvant dans chaque brèche un passage pour s'infiltrer. Lizar tenta de détourner la main, mais un flux le séquestrait encore. Il sentit la panique d'une intelligence infiniment vieille, comme si la mer elle-même avait peur de s'éteindre, soudain consciente de son corps brisé. Des souvenirs violents jaillissaient maintenant à la surface. La capture d'une baleine par un navire d'un autre âge, un orage dévastateur déchirant la barrière de corail, la première goutte d'encre dans l'eau claire. Lizar suffoquait sous cette avalanche. Il perdit, entre une vision et l'autre, l'idée même de ce qu'il était venu chercher. Mais, contre toute attente, parmi les remous d'histoire et d'écume, une voix pourtant s'éleva, claire, cristalline, portée par une onde que ni l'effroi ni le chaos ne parvenaient à altérer. Ce n'était ni celle d'un homme ni d'une femme, ni même d'une bête, mais bien le souffle collectif de toutes les mers réunies. Il reconnut, dans cet appel silencieux, le seul espoir préservé au fond du naufrage. L'équilibre a été brisé, murmura la voix. Nul ne doit toucher sans rendre. Le passé n'est pas un refuge, ni une clé, mais une chair vivante. Pourtant, la sphère se rétractait déjà sur elle-même, s'effondrait en étoiles froides, chaque battement jetant plus d'éclat dans l'eau, repoussant Lizar sous une avalanche de courants et de débris. À travers la tempête, il sentit alors, au bord de l'inconscience, une main bienveillante, celle de Marève ou d'une ancêtre oubliée, lui prendre le poignet et lui ouvrir un passage vers la lumière. Il se laissa aspirer, guidé à travers les vestiges d'anciens mondes, alors que la sphère se brisait à grand fracas. Le son, immense, remonta jusqu'à la surface en une colonne de bulles et de lumière. Les ruines étaient secouées, animées d'un dernier sursaut. Lizar traversa le chaos en flottant, entouré de souvenirs rendus à l'eau, comme si le cœur des mers se dissolvait en lui, fraction d'un tout incommensurable. Le calme revint, lentement. Le cœur s'ouvrit comme un œil, son iris liquide irradiant une lumière sourde à travers les entrailles du monde. La brume de la surface, accrochée aux lames épuisées des vagues, sembla frissonner sous la pulsation qui venait des profondeurs. Les marées s'arrêtèrent, suspendues, le temps d'un battement. Et puis, il y eut le grand souffle. Dans les galeries obscures sous la mer, là où la lumière du soleil n'est même pas un souvenir, les abysses tremblèrent. Ce n'était pas un simple frémissement, mais le réveil d'un cœur plus vaste que l'océan lui-même. Les roches séculaires, tachées de corail vivant et de charogne minérale, se fendirent lentement. Les sédiments, amassés depuis l'aube du temps, tourbillonnèrent dans leur sommeil de limon noir. Une lueur bleue, profonde comme un secret, glissa entre les fentes et éclaira les contours de silhouettes inconnues, endormies dans la boue. Ce ne furent ni la naissance de monstres, ni le cri d'antiques divinités remontant du fond. C'était un éveil muet, ahurissant, si lent que même la mort des civilisations humaines en aurait paru un simple clignement d'yeux comparé à lui. Les gardiens des abysses s'extirpaient de leur sommeil.
Leur forme, d'abord indistincte, se découpait progressivement sur l'obscurité, révélant des corps immenses faits d'algues pétrifiées, de madrépores durcis et de fragments d'ossements marins, noués au souvenir des créatures disparues qu'ils avaient autrefois veillées. Ils sortirent du sein du monde, non pas comme des dieux farouches avides de conquête, ni comme des bêtes indomptées déchaînées par la faim. Non. Leur présence était celle de fragments de la conscience océanique, morceaux éclatés dans l'immensité, parcelles du rêve ancien que l'océan tissait seul, dans le secret absolu de ses gouffres. Lorsqu'ils ouvrirent, dans la masse épaisse et noire de leur chair, des yeux vastes et diaphanes, la mer entière frémit. La surface, à des lieues et des lieues au-dessus, chantait une symphonie sombre. Le silence, étrangement pesant, fut déchiré comme une toile. De larges sphères d'eau frémirent, des colonnes marines s'élancèrent de la faille où le cœur palpitait. Sur les flancs des continents engloutis, près des cités de nacre effondrées et des forêts pétrifiées de kelp, des vents inédits commencèrent à souffler. C'étaient les premiers soupirs de la colère des eaux. Les gardiens, animés d'un mouvement lent et solennel, se mirent à gravir la pente invisible des grands fonds. Derrière eux, le limon se refermait, leur passage effaçant même le souvenir de leur sommeil. À chacun de leurs gestes, les arches rocheuses vacillaient, les poissons aveugles se dispersaient en masses palpitantes, et les écailles diaphanes des méduses s'illuminaient comme des lanternes funéraires. L'un d'entre eux, dont la tête était ceinte d'un cercle d'os écailleux et d'anémones blafardes, tendit une main. Une vague de lumière, profonde et oscillante, parcourut le chemin devant ses doigts. Les courants s'inversèrent, des bancs entiers de poissons-plumes furent pris dans ce balai, arrachés à la quiétude de leur nuit éternelle. Bien au-dessus, la mer s'éveillait à la tempête. D'abord, ce furent les oiseaux qui comprirent. Ils cessèrent de plonger dans les flots. Ils tournoyèrent, frôlant la surface glacée, et s'enfuirent, ivres de peur, loin dans les terres. Puis ce furent les cétacés, les orques et les baleines, qui changèrent leur chant. Un timbre nouveau, strié d'effroi, parcourut les océans. Les marins, sur leurs coques fragiles, virent l'eau se bomber sous leurs quilles. Une houle sans précédent gagna l'horizon, rapide, implacable. Les tempêtes devinrent des hurlements. Les vents prirent une voix lourde et rauque, étrangère à celle qu'avait portée la sagesse des marins. Les nuages s'amassèrent en dômes épais, zébrés d'éclairs d'un vert sépulcral, et à chaque clameur du tonnerre, il semblait que la mer elle-même frappât contre la voûte du ciel. Une pluie tiède, salée, tomba sur chaque rivage, comme si l'océan cherchait à rappeler à la terre les antiquités dont elle était née. Aux confins de l'abîme, les gardiens poursuivaient leur ascension. Leur nombre semblait infini, mais chacun portait en lui un aspect unique. Certains étaient silex et perles, d'autres cuirasses brisées d'antédiluviens, d'autres encore tissus de corail, ventre plein de lumière dorée ou noirâtre. Ils se déplaçaient avec une lenteur que seule la certitude millénaire permet. Nul n'eût pu dire s'ils éprouvaient peine, colère, amour. Mais en eux, dans la blancheur spectrale de leurs yeux multiples, résonnaient toutes les natures perdues du monde marin. Les tempêtes montèrent, murmurèrent, puis hurlèrent. Les vagues gagnèrent en taille, se dressant telles des murailles mouvantes, redessinant sans cesse le visage du rivage. Là où elles frappaient, le sable s'enfuyait, les galets chantaient un glas, les falaises d'argile se dissolvaient, retournant à la mer dont elles étaient issues. Les hommes, à l'abri dans les maisons fragiles des littoraux, crurent voir des ombres titanesques se dresser dans les embruns. Quelques-uns racontèrent, plus tard, qu'ils avaient entendu des voix, sans âge ni langue, dans le hurlement du vent, des fragments d'appels, de souvenirs, de promesses ou de menaces. Plus loin, sur la dorsale immense d'un gardien qui glissait sous une plaine abyssale couverte de scories volcaniques, un ancien souvenir émergea de la matière. Ce fut comme si la mémoire de toute une espèce, ces poissons-lunes disparus, ces méduses royales avalées par la nuit, reprenait cornes et plumes pour recomposer un visage dans le limon. La conscience du vivant, morcelée et recomposée dans la chair des gardiens, se mirait alors dans l'onde nouvelle née du réveil. Un autre gardien,
couverts de filaments bioluminescents pâles, fendaient lentement la couche de ténèbres vers l'éclat bleuté de la mer supérieure, là où la lumière du cœur commençait à filtrer comme une aube. À mesure qu'il montait, son corps semblait se transformer. Les algues mortes redevenaient vives, les coquilles fissurées se refermaient, et le souffle même de l'eau le traversait en de longues bulles blanches. Il était la mémoire de l'origine, portant en lui la première larve du premier être marin, un rêve qui portait le sel de tous les océans. Sa course invita d'autres formes cachées, de longues anguilles de brume, des raies spectrales, d'anciens bancs de calamars géants, dont les yeux blancs s'ouvraient sur cette nouvelle ère. À chaque levée de gardien, la mer changeait de couleur. Près des côtes, elle se chargea de reflets d'encre, de rayons bleus coupants, d'argent terne et d'or fêlé. Les algues se dressèrent verticalement, comme si elles pressentaient la montée d'une volonté ancienne. Les poissons, inquiets, tournoyèrent dans des cercles désordonnés, chavirant leur route en de folles ellipses, fuyant l'approche des gardiens. Mais nulle fuite n'était possible. L'eau s'était fermée, bouclée autour de la volonté qui s'était éveillée dans ses plis. Sur les grandes terres, on sentit la mer grandir. Les lacs, les rivières aussi, frémirent de ce réveil. Des bulles surgirent à la surface de la vase, de petits geysers soulevèrent la boue et les nénuphars. Les anciens, dans leur hutte proche des marais, se signèrent ou chantèrent des prières oubliées. Les enfants ne dormaient plus, les chiens hurlaient à la lune et les chats se tapirent dans l'ombre, les griffes plantées dans la terre sèche. Il ne s'agissait pas d'une simple tempête. L'océan, pour la première fois depuis des éons, était devenu présence. Une pensée qui réveillait chaque être porté ou contenu dans les eaux, une volonté palpitante, traversant toutes les distances et tous les temps. Les gardiens, dans leur lente procession, portaient cette pensée avec eux, la propageant comme une onde incomplète et insaisissable dans son immensité. Lorsque la première silhouette se montra, immense ombre sous les crêtes déchaînées d'une tempête, ceux qui la virent changèrent à jamais. Un pêcheur solitaire la contempla à l'aube, une immense tour vivante, griffue et ondulante, dont les flancs charriaient la lumière des abysses, s'éleva hors de l'eau pour replonger aussitôt, laissant derrière elle des gerbes d'écume où se mêlaient les couleurs du crépuscule et de la nuit. L'homme ne parla plus jamais, mais ses yeux, désormais, contenaient la mer entière. Dans la caverne du cœur, la lumière battait toujours, brisant au rythme du réveil les schémas anciens. La roche se fendillait, des fissures s'étendaient dans la croûte noire du monde, et l'eau y ruisselait, pure et froide, comme au commencement. Les gardiens, les yeux clairs rivés sur la source, attendaient, comme s'ils aspiraient l'écho d'un appel plus grand, la venue d'un souffle ou d'un ordre oublié. Leur patience était l'épreuve même du temps, leur attente un gouffre d'où tout pouvait naître ou mourir. Les vagues, maintenant, se dressaient en murailles, hautes de dizaines de mètres, elles balayaient les villages épargnés, balayant en même temps les souvenirs et les mots des hommes. Là où elles passaient, tout s'effaçait, ne laissant que la blancheur hallucinée de l'écume et la trace en creux d'un rêve éveillé. Les forêts de kelp arrachées se tordaient dans les tourbillons, mais dans leur chute renaissait la semence d'un monde nouveau. Au cœur de la tempête, les gardiens oscillèrent. Le vent, jusque-là complice ou du moins indifférent, devint soudain l'ennemi le plus implacable. L'écume elle-même se hérissait dedans, et la mer prit la parole, prouvant sa volonté vive tout autour des Néréides. Ils avaient quitté l'île funeste à la hâte, embarquant le cœur ensorcelé dans la cale, mais chaque attache larguée, chaque rame plongée dans l'eau, n'avait servi qu'à attirer l'attention sur eux. Aucune astuce ne tromperait la mer en colère. La barque, fine mais vaillante, se cabrait sur les lames qui grossissaient de seconde en seconde. Les pans de ciel se refermaient au-dessus d'eux, nuages charbonneux qui engloutissaient la lumière, et les bourrasques enroulaient les voiles sur elles-mêmes, déchirant les bords, brisant les liens. Delphine, la plus jeune des Néréides, posait la main sur la barre pour lui donner du sens, mais la barre opposa son propre poids, muette et immuable, comme si elle appartenait déjà à la mer. Autour d'eux, l'océan se gonflait d'ombre. De chaque houle surgissait un éclat de visage, parfois le front juvénile d'un frère perdu,
parfois le profil d'une ancienne amante, tous enveloppés dans des bulles d'écume, leurs yeux luisants d'un bleu impossible. Les vagues grimpaient sous la coque, et avec elles montaient des chants de regret, des phrases inachevées, des soupirs qu'ils n'auraient jamais dû trahir. « Vous avez brisé le pacte », souffla une vague en crevant contre le bordage. La mer voit tout, reprit une autre, et rien ne lui échappe. Les Néréides se sentirent cernés, traqués, non seulement par la nature déchaînée, mais aussi par leurs propres souvenirs, par le poids de ce qu'ils avaient cru oublier. L'air lui-même leur revenait au visage rempli d'embrun, râpeux, comme pour les gifler à chaque instant. Mélisandre, le regard fixé sur la ligne d'horizon qui s'effaçait peu à peu, sentit l'amertume monter dans sa gorge. Elle tentait de se souvenir de la formulation exacte du pacte, des mots prononcés bien avant qu'ils aient songé à braver l'interdit. La tentation avait été forte, dévorante, née de leur désir de comprendre ou, peut-être, simplement de posséder ce que la mer leur refusait. À travers les bourrasques, elle entreaperçut le fragment de cœur dans la cale. Il pulsait une faible lueur rougeâtre, battant à mesure que la mer frappait. Il semblait presque se réjouir ou attendre, comme si chaque vague appelait une réponse de sa part. Les Néréides le ressentaient dans toute la barque. Même le bois craquait d'un son qui n'appartenait pas à la tempête. La peur s'insinua dans le groupe. Octave hurlait vers les voiles, ordonnant de les rabattre, mais la toile pendait, inutile, à demi arrachée. Les courants, soudain, se mirent à gifler la barque de chaque côté, louvoyant à contresens. L'eau attrapait la rame entre les mains de Lysandre, la tirant, l'engloutissant dans la masse sombre. Alors apparut la première main. Jaillie d'une mousse émeraude, elle se referma sur le plat-bord. La barque se balanca enormement. Un visage surgit aussitôt, pâle, translucide, irisé de nacre. Les yeux étaient noirs d'anathème, et la bouche dessinait un sourire affamé. Elle était née de la colère de la mer elle-même, une Néréide disparue jadis, revenue par la houle. « Vous ne pouvez pas fuir. Rendez le cœur, murmura-t-elle d'une voix éteinte. D'autres mains gagnèrent la barque et la firent tanguer, légère proie dans la mâture brisée, au-dessus d'abîmes ouverts. Les visages étaient partout, et chaque vague ramenait une légion nouvelle. Derrière ce premier cortège, la mer gronda d'une voix collective, mélange de tempête et de cendres, soulevant la barque si haut sur la crête qu'elle semblait voler, pour aussitôt la précipiter dans une vallée de ténèbres. Mélisandre, à genoux, tenta de supplier, mais les mots se noyèrent dans le vacarme. À ses côtés, Lysandre s'accrochait au cœur, le tirant contre son torse, ignorant les cris des Néréides défunts qui réclamaient justice, hurlant que la promesse avait été bafouée. « Vous avez scellé le pacte de votre vie au nôtre », chuchota un esprit, sa voix bruissant dans le vent, et désormais la mer réclame son dû. Soudain, un tourbillon se forma exactement sous la barque, un œil d'eau couleur d'obsidienne qui s'ouvrait, béant. Les fonds marins semblaient se rapprocher à vue d'œil. Delphine, cramponnée à la proue, chanta un vieux chant pour calmer les vagues, mais la mer éclata de rire. Elle n'était plus la compagne ni la nourrice. Elle était l'arbitre, la géante courroucée. « Nous sommes perdus », gémit Octave. Au même instant, la barque s'inclina brusquement, propulsant Lysandre à l'eau. Le cœur l'ensuivit dans une gerbe de lumière écarlate. L'écume couvrit instantanément la scène, les bras des esprits se refermèrent sur lui, et Lysandre disparut, englouti dans un linceul liquide. La mer avala le cœur, le gardant tout contre ses entrailles, et le tumulte redoubla, comme si le cœur de l'océan lui-même venait d'être froissé. Les trois Néréides restant hurlèrent son nom. Il leur sembla que, dans le crépitement de la houle, la voix de Lysandre leur répondait. « N'ayez pas peur. » Gardeis foi. Mais les vagues ne leur laissèrent pas le loisir de l'entendre. La barque était prise dans le maelstrom, entraînée en spirale vers le centre du gouffre. Les bras marins s'agrippaient sans fin, dérangeant la barque, lui donnant une trajectoire folle, imprévisible, jusqu'à ce que les flancs craquent, que les planches éclatent et que l'eau inonde l'embarcation.
Dans ce tumulte, Mélisandre sentit la frontière entre la mer, le ciel et sa conscience se diluer. Elle nagea, l'angoisse brûlant sous ses paupières. Tout autour, des éclairs phosphorescents passaient, silhouettes de revenants marins, rires de sirènes, soupirs de ceux qu'elle avait aimés et perdus. Chacun revendiquait un souvenir, une dette, un pacte oublié. Elle se débattit pour remonter à la surface, mais la mer s'enroulait autour d'elle comme un manteau, saturé de reproches. Les vagues portaient des secrets anciens, chuchotaient les noms des siens, étalaient les fautes commises. Chaque serment non tenu, chaque abandon cruel, chaque confidence murmurée puis trahie. Leurs voix, dans l'eau salée, se pressaient contre ses oreilles. Elles étaient lourdes, inévitables. En perçant la surface, elle vit Delphine lutter un instant, la main plongée dans le tourbillon lumineux, tentant presque de négocier avec la mer, de lui offrir quelque chose, peut-être sa vie ou simplement sa mémoire. Mais la mer n'acceptait plus de troc. Elle voulait tout ou rien. D'un geste cruel, elle sépara Delphine du monde des vivants, l'attirant dans l'obscurité. Mélisandre hurla, mais sa voix n'eut pour écho qu'une vague plus haute que les autres. À demi submergée, à peine consciente, elle sentit Octave à ses côtés, agrippé à un fragment de bois. Il titubait dans l'eau, les yeux écarquillés de peur et de défi. La mer leur donnait un répit, et ce répit semblait n'être qu'un sursis, une chance donnée avant l'inéluctable. Octave murmura, haletant. Nous devons retrouver le pacte. Demander pardon. Mais les paroles se perdaient dans la pluie et la furie. Mélisandre, épuisé, battait l'eau des bras. Le cœur n'était plus visible, avalé par la mer, et l'île qu'ils espéraient retrouver n'était plus qu'une absence sur l'horizon. Où fuir, maintenant que le monde même se refermait sur eux? Alors, la mer changea encore d'humeur. Après avoir hurlé, tempêté, engloutie, elle devint impérieuse mais calme, froide de résolution. Le vent ralentit, la pluie se dispensa, mais la mer demeurait noire et lisse, le ciel alourdi d'un silence malveillant. Mélisandre ramena Octave près d'elle, et à deux ils trouvèrent un morceau de coque pour se hisser hors de l'eau glaciale. Autour d'eux, la mer semblait respirer, reposant après la fureur. Mais les visages continuaient de rôder, leurs contours instables sur la surface, dessinés par le reflet des brèves accalmies lumineuses. Ils attendaient, attentifs. Ils n'étaient pas rassasiés. « Nous avons tout perdu », murmura Octave, la voix brisée. Mélisandre se prit à sangloter, non plus de peur, mais de deuil. Le pacte, elle s'en souvenait trop bien maintenant, et les mots lui revenaient, acérés comme des pierres, « Nul ne prendra ce que la mer protège. Nul ne troublera la paix des abysses sans consentement. » Eux, dans leur orgueil, avaient défié ce serment. Le cœur n'était jamais à eux. La mer, implacable, le leur rappelait en réclamant son dû. Le courant les emportait sans qu'ils ne tentent plus de résister. Autour, les visages s'amenuisaient, s'effaçaient peu à peu, regagnant les plaines lucides du fond marin. La colère de la mer, désormais, s'était faite loi silencieuse. Le cœur dormait sous les sédiments, battant encore mais inconnu, secret éternellement refermé sur lui-même, imprenable jusqu'au prochain dément qui oserait braver l'interdit. La nuit les prit, oreillés de brume sur la mer enfin apaisée, et Mélisandre perdit conscience. La brume s'épaississait, lourde et mordorée d'un éclat qui n'appartenait ni à la nuit, ni au jour. Le dernier navire voguait dans un silence que même les vagues n'osaient plus déranger, comme si toute la mer retenait son souffle, suspendu au geste du jeune Lysard. Les planches humides du pont craquaient sous ses pas, témoignage discret d'un monde qui touchait à sa fin. Une brise, spectrale, effleurait les voiles déchirées, soulevant à peine la poussière de celle incrustée au bois carbonisé. Partout, l'écho des chants d'autrefois, mourant, s'accrochait encore à l'air saturé d'écume et d'épaves. Le ciel, bas et cendré, pesait sur l'horizon, tirant une ligne incertaine entre l'eau et l'infini. Là-bas, sur les flots,
La forêt des mâts brisés s'enfonçait lentement, chacune des coques fendant les vagues une dernière fois avant de s'abandonner au silence des abysses. Autour de l'Isard, on aurait dit une mise en terre, mais c'était bien pire. C'était une dissolution lente, méthodique, orchestrée par la colère de ceux qui veillaient sur les frontières cachées de la source. Depuis la poupe, l'Isard aperçut sa propre silhouette se refléter faiblement dans les écailles irisées de la mer, diffractée par les reflets changeants de l'orage qui ne voulait pas éclater. Son visage si jeune, marqué déjà par la fatigue et la perte, semblait aspirer la lumière des derniers instants. Il n'avait rien d'un héros, ni même d'un survivant. Mais il était porteur d'un secret reçu à la dernière seconde, dans l'étreinte effrayante de la noyade et de la rémission. Le vent monta soudain, arrachant au cordage les derniers lambeaux de chant que l'équipage avait tenté de fredonner, héroïquement, pour apaiser la mer. Les gardiens, ces géants des eaux que l'on n'avait jamais osé nommer tout haut, cernaient désormais le navire, hurlant des promesses de brisure et d'oubli. Ils se dressaient, incandescents, silhouettes de lumière crue et noire, invoquées par l'affront ultime, par la coupe qui avait été trop bue, trop remplie. C'était une danse de colère, une liturgie de la perte, et l'Isard savait que personne n'en réchapperait si rien n'était tenté. Il s'agenouilla, ignorant la morsure acide du sel sur ses genoux écorchés. Le bois gémissait sous lui. En fermant les yeux, il sentit la présence ancienne, la pulsation profonde qui montait de la mer primitive, grosse encore de tous les souvenirs, de toutes les séparations. Là, dans ce jaillissement silencieux, il reconnut la trace des Néréides, sœurs disparues, promises au ciel et à la nuit. Un chagrin d'enfant le ravagea, rapide et profond, car il connaissait leur rôle, leur beauté, leur tendresse de flot et de vent. Mais la leçon était claire. Désormais, comme le miroir d'eau sous la lune, il fallait donner et renoncer pour espérer survivre à la colère des gardiens. La peur laissée de côté, rassemblant dans sa mémoire les syllabes interdites, l'Isard entama le chant. C'était un air que son maître avait entonné, jadis, quand la tempête avait failli prendre le sanctuaire. Un air mystérieux, venu d'un âge où la source elle-même chantait aux enfants, avant d'être canalisée, verrouillée, oubliée. Sa voix était tremblante d'abord, timide devant la force des vagues et le souffle grondant des gardiens. Puis les notes prirent corps, comme des gouttes de lumière traversant le bleu obscurci. Les mots, archaïques, se lièrent à son souffle. On n'y entendait plus ni peur, ni chagrin, mais la limpidité grave de ce qui doit être accompli. Une offrande sans retour. Illumi seralun, itir di onlai. Chacune de ces syllabes semblait allonger la lumière autour du navire, la tisser aux ombres des gardiens, ramener le calme dans les coques fracassées. Les gardiens s'approchèrent, hésitants, la haine tempérée d'une curiosité primordiale. Leurs silhouettes vacillèrent, absorbant lentement l'harmonie ténue qui s'exhalait du cœur du jeune homme. La mer se fit miroir, puis spirale, dessinant sous la coque une clarté nouvelle. Les flots cessaient de rugir, et chaque vague, au lieu de s'écraser contre la proue, s'enroulait paresseusement autour du navire, comme la caresse modulée d'une mer réveillée en sursaut. Dans l'air, une fraîcheur phosphorescente vint remplacer la lourdeur du sel, rappelant des odeurs oubliées, mousse, argile, laine chaude, lavande du soir. Le chant se poursuivit, croissant, gonflé par la conviction qui habitait l'Isard, nourri de l'abandon de soi. Les gardiens, alors, s'immobilisèrent. Leurs yeux de nuit devinrent purs comme l'aube. Leur souffle, qui portait depuis des siècles la mémoire des naufrages et des villes englouties, se fit doux, presque une plainte de baleine au loin. L'instant parut suspendu, étranger au temps, si fragile et si vaste que l'Isard en sentit la brûlure au fond des os. Il sut, avant même la fin du chant, que le navire survivrait. Il le savait de cette certitude absolue qui ne laisse place ni à la joie, ni au soulagement, mais à un deuil inéluctable, irremplaçable. Car pour chaque accord offert, il y a un prix que le monde exige. Un acte pur n'efface rien, il transforme, il prélève ailleurs ce qu'il vient de sauver.
Les Néréides, ces êtres sauveurs et tempétueux, dont l'éclat guidait les marins perdus, dont la danse ourlait les falaises d'écume blanche à l'aube, commencèrent à pâlir dans la mémoire de la mère Lizard. Continuant son chant, sentit l'ombre de leur disparition ramper le long de ses côtes, silencieusement. Leurs chants ne répondirent plus à l'appel de sa voix. Il sentit l'absence, lacérante, comme un membre que l'on coupe et qui continue de hanter le corps. L'espace d'un souffle, le silence fut total. Un mot, un seul, flotta alors à la surface de toutes les eaux, inconnu et grave. Même Lizard l'ignora, mais il en reçut l'écho, profond, définitif. Les gardiens refermèrent les mains sur leur propre souffle, comme pour s'assurer que nul autre secret ne leur échapperait. Lentement, ils s'enfoncèrent sous les vagues, abandonnant le navire et son unique passager à la lumière flottante de la source. La mer devint lisse, apaisée, et, par degrés, la brume s'ouvrit devant la proue. Lizard sentit ses forces le trahir. Le champ l'avait vidé de tout ce qu'il possédait, et une part de lui-même semblait avoir suivi les Néréides, effacée du monde, dissoute dans l'échange. Il vacilla, s'agrippa à la rambarde, son front ruisselant de sueur froide, de larmes peut-être. Il voulait voir, juste une fois, le miracle de la lumière triompher entièrement, sans que la perte ait le dernier mot. Il n'y eut, à la place, qu'une promesse. La lumière tourbillonnait dans la spirale dessinée par la source, repoussant le deuil, guérissant les brisures du bois, consolant par son rayonnement les pierres ensablées des fonds marins. Lizard inspira l'air cristallin. Il lui semblait entendre les voix des marins disparus, les murmures des enfants perdus en mer, qui retrouvaient un instant la douceur de la rive et le parfum des brises d'été. Il sut pourtant qu'aucun chant ne ramènerait les Néréides. Les histoires qui leur étaient consacrées s'effaceraient doucement, mangées par la rumeur des jours, ensevelies dans les limons où germent les songes qu'on oublie. La fatigue le terrassa, et il s'assit, le dos contre le mât central. Il croisa les bras, repliant ses souvenirs contre lui, comme un renard roulerait sa queue sur son museau, frileux au matin du monde. La douleur devint moins vive, plus sourde. Il sentit que, sous la surface, un trouble léger persistait. La mer, privée de ses gardiennes, pleurerait longtemps, réinventant son identité, ses contours, ses colères. Mais la promesse d'un nouvel équilibre, d'une paix contenue, circulait dans la spirale de lumière qui ne cessait pas de briller. À l'aube, la brume diluée accepta de nouveau la présence du navire. Quelques oiseaux de mer, errant loin de leurs îles, frôlèrent la surface, hésitant, comme s'ils cherchaient une ancienne compagne disparue. Les ondes s'effilaient sans heurts, et partout le silence s'ancrait dans l'écaille déliée de la mer. Personne n'aurait deviné ce qui avait été payé la veille, ni ce que l'équilibre avait exigé de si ancien, de si précieux. Lizard pensa alors à la chanson des Néréides, celle que, tout petit, il avait écoutée depuis la plage, les pieds dans le varech. Il essaya de se rappeler la mélodie, mais seuls quelques accords dissonants remontèrent à la surface de sa mémoire. Il se surprit à sangloter tout bas, honteux d'un chagrin si vaste qui le dépassait. Pas pour les Néréides seulement, mais pour tout ce que l'on oublie à mesure que le monde avance, insensible à ses bienfaitrices silencieuses. Peu à peu, cependant, la lumière de la source s'installa en lui. Un apaisement nouveau, inconnu, s'insinua dans ses veines, rabattant les plis de la peur, purifiant les résidus de la nuit. Il se redressa, difficilement, tâtonna dans la cale à la recherche d'un peu de pain rassis. Les gestes ordinaires, manuels, rythmèrent la suite de sa survie, comme si la mer, par gratitude ou par pitié, avait décidé de l'aimer pour un temps. Les jours s'allongèrent sur la mer calme. Lizard dormit, se leva, scruta les lignes mouvantes de l'horizon. Parfois, une étoile filante glissait au-dessus des eaux, crissant dans le bleu du soir, comme un adieu joyeux lancé par quelque déesse en exil. Au cœur de la nuit tropicale, la surface de l'océan Indien s'étendait comme une grande soie noire, lisse et somptueuse, seule troublée parfois par le passage d'un aileron, d'une branche dérivante, ou la pulsation d'un vieux cargo roulant vers l'est. Cette nuit-là,
Au-dessus des abysses, le vent se tut, la lune se blottit derrière un voile d'écume céleste, et les humains ne furent pas nombreux à voir ce qui se reflétait dans l'eau. Quelques taches de lumière vert pâle, phosphorescentes, flottant à la surface, semblables à des constellations inversées, des yeux de pierre venus du tréfonds. En bas, loin sous la lumière, deux silhouettes glissaient silencieusement entre les bancs de poissons et les herbes marines agitées par de lents mouvements imperceptibles. Leur souffle ralentissait, contenu par l'angoisse et la promesse de merveille. Lucien ajusta la ceinture de plomb qui l'écrasait doucement vers les profondeurs et leva la main. Un geste muet pour prévenir sa compagne d'avancer plus prudemment encore. Derrière sa visière, le regard de Sophia scintillait d'une excitation concentrée. Les deux plongeurs oscillaient comme des songes, à peine différenciés de la vie aquatique, leurs lampes frontales traçant des arcs de lumière pâle entre les colonnes d'eau vert de gris. Depuis plusieurs jours, des courants étranges leur avaient apporté des fragments de pierres gravées, des éclats étrangement lisses, sur lesquels luisaient d'infimes arabesques phosphorescentes. Les experts des grandes universités avaient rigolé d'abord. Sûrement un canular, avait-il dit, ou une mousse minéralisée, rien de plus. Mais Lucien n'était pas revenu bredouille de ses recherches nocturnes dans les vieux récits côtiers. Le temple du silence, murmurait une histoire oubliée, gît encore sous la peau de la mer, là où pleurent les baleines. Et c'est là, quelque part, qu'il plongeait ce soir. Les profondeurs se firent plus froides. Les faisceaux tremblaient au rythme de leur cœur. La lumière du jour s'estompa, remplacée par une clarté surnaturelle, diffuse, qui n'obéissait pas aux lois des marées ni du soleil. Sophia s'arrêta net devant une excroissance. Un mur de corail parfaitement lisse, d'allure cyclopéenne, dessinant une courbe démesurée. Les deux plongeurs en firent le tour, murmurant dans leur radio, ébahis par le spectacle. D'immenses dalles de quartz rose se dressaient, certaines à moitié enfouies dans le sable, d'autres portées par des racines de coralline blanches qui s'enroulaient autour d'elles en arabesques étincelantes. Ici ou là, sous les algues et le sel, d'autres formes apparaissaient, des escaliers érodés, des socles polis, et des piliers composés de pierres impossiblement imbriquées. C'était presque comme marcher dans une cathédrale engloutie, où chaque pierre aurait offert un écho lointain à ceux qui savent écouter. Lucien et Sophia progressaient, lentement, effleurant la surface des dalles, traquant sous la poussière sous-marine la trace d'une signature humaine. Puis ils virent ce qui, plus tard, deviendrait la photographie la plus mystérieuse de leur carrière. Un cercle parfait, gravé dans la roche, ceint de symboles inconnus, et une inscription, presque effacée, dans une langue qui ne ressemblait à aucune connue, mais ordonnée comme un poème. Les lampes jouent sur l'inscription. Sophia filmait, Lucien s'approchait à tâtons. Là, sur la diagonale d'un pilier renversé, il parvint à saisir une phrase, comme un secret entrevu à peine. Ce que la mer a pris, elle rendra quand l'homme se souviendra. Sa voix trembla dans le micro tandis qu'il lisait. Les deux restèrent immobiles, glacés par l'étrangeté du message. La main de Sophia glissa dans celle de Lucien sous l'eau, une encre de chaleur fugace. Autour d'eux, la mer semblait, étrangement, retenir son souffle elle aussi. Puis le silence se brisa. Ce ne fut d'abord qu'une vibration, venue du dessous, plus basse que n'importe quelle note de baleine, un battement unique, immense, trop vaste pour avoir été produit par un animal vivant. Il vibra contre leurs os, sentit leur cœur se caler sur sa fréquence. La lumière des symboles se mit à pulser, d'abord doucement, puis en rythme avec le battement, projetant sur les vestiges engloutis comme une respiration lente et cyclique. D'autres symboles apparurent sur la courbe du dôme brisé, s'illuminant les uns après les autres, comme guidés par une main invisible. Sophia eut un frisson. Elle se souvenait des contes que son grand-père lui avait autrefois racontés. Ces histoires de cités perdues, de temples qui dormaient sous le poids des eaux en attendant le retour de quelque chose d'ancien, ou de quelqu'un. Sa gorge se serra. Derrière le masque, elle vit l'œil de Lucien s'arrondir, fixe et profond, ému par l'intensité du phénomène.
Le battement s'accéléra à mesure qu'il progressait dans le cercle de pierre. Les lumières ondulaient de façon quasi organique, chacune s'embrasant, puis s'éteignant, conduisant les deux plongeurs comme sur un sentier invisible. Ils suivirent ce chemin sinueux, se faufilant entre deux colonnes à demi écroulées, et soudain, devant eux, la mer s'ouvrit sur une cavité, vaste comme la nef d'une cathédrale. 3 arches massifs affleuraient là, incrustées de corail et d'anémones, et, plus loin, une immense dalle circulaire reposait sur le sol, couverte de symboles encore plus complexes. À son centre, une main sculptée d'onyx noir tendait la paume vers le ciel, comme vers une aube qu'elle semblait attendre depuis des siècles. Lucien avança sans réfléchir, poussé par une intuition irrésistible. Il posa sa main sur la paume froide, et, instantanément, des traînées de lumière émanèrent de la sculpture, serpentant le long des fissures et recouvrant la dalle de leur incandescence. Sofia étouffa un cri de stupeur. Autour d'eux, l'eau vibrait, comme parcourue d'un écho lointain. Une mémoire animale, ou plus ancienne encore, qui s'éveillait sous leurs doigts. Une vision traversa Lucien, brève et fulgurante. Il vit la mer s'ouvrir, vit des milliers d'hommes et de femmes en toge de toile claire s'agenouiller devant un autel, priant en silence, les yeux clos. Il ressentit leur attente, leur peur, leur espoir. Une voix douce, basse, grave, résonnait dans sa tête. Nous dormons, nos souvenirs sont entre les vagues. Quand l'homme se souviendra, le chant du monde recommencera. Il voulut partager ce qu'il voyait avec Sofia, mais, autour d'eux, le cycle s'accélérait. Les créatures marines fuyaient l'endroit, les poissons se dispersaient dans un balai paniqué, comme si la mer elle-même voulait préserver sa mémoire, la cacher à ceux qui revenaient trop tôt. Sofia, fascinée, caressa la base d'un pilier. Là, sous ses doigts, une porte de pierre glissa latéralement avec une promptitude presque organique. Les deux plongeurs se frayèrent un passage. Au-delà, une nouvelle salle s'ouvrit, infiniment noire cette fois, excepté une mosaïque bleue et argent au sol où lut la phrase inscrite 100 fois. La vibration se fit plus insistante, sauvage. L'obscurité, loin de les effrayer, les fascina. Elle était pleine de promesses, de secrets endormis, d'histoires en attente de réveil. Soudain, Lucien comprit, le temple était vivant. Ce qui sommeillait ici n'était pas qu'un souvenir de pierre, mais la mémoire entière d'un peuple, peut-être de l'humanité, codée dans la mer, patiemment gardée depuis que les eaux avaient tout recouvert. À mesure qu'ils s'enfonçaient, ils croyaient sentir, derrière eux, des présences muettes, des silhouettes drapées de silence, marchant dans leur sillage sans troubler la moindre particule d'eau. Sofia glissa la main sur une colonne, retira le limon, dévoilant une fresque. On y voyait la mer, immense et noire, engloutissant une ville, puis la ville renaissant, sculptée de lumière, sur une terre nouvelle. En bas, des petits points alignés regardaient vers une étoile. Un espoir transmis sans mots. Un soupir monta. Cette fois, ce n'était plus un simple battement, mais une voix, si profonde, si vaste qu'elle n'appartenait ni à un être humain ni à aucun animal vivant. Une sorte de contemplation, ou de prière, qui vibrait tout autour d'eux. Les deux plongeurs se laissèrent porter par le son, s'oubliant peu à peu, se dissolvant dans la mémoire liquide de l'endroit. On percevait dans les recoins du temple le murmure de milliers de souvenirs. La fête, le deuil, les départs, les retours, la longue attente de l'aube qui ne venait pas. Chaque pierre murmurait un fragment d'histoire, chaque dalle bruissait d'enfance, de vieillesse, de destins oubliés. Sofia ferma les yeux et fut envahie d'images kaléidoscopiques. La construction du temple, des mains posant la dernière pierre, des enfants qui glissaient sur les mosaïques, puis le tremblement du sol, la vague immense, l'immersion soudaine et la paix qui succéda à la catastrophe. Ses larmes se mêlèrent à l'eau salée du masque, indistincte dans cette mer archaïque. Lucien, lui, reçut la sensation d'être un homme parmi d'autres, priant pour le retour du soleil, sentant la peur du silence et la promesse, étrange, que la mer, elle aussi, se souviendrait.
Une fraternité profonde le liait à ceux qui avaient vécu ici il y avait 1000 vies. Les minutes passaient, ou des heures peut-être. L'eau du temple frémissait à chaque battement, la respiration d'une entité, d'un monde, d'une mémoire qui n'était ni morte, ni tout à fait vivante, mais suspendue là, comme le souffle d'un dormeur. Lucien songea alors à la phrase gravée « Ce que la mer a pris, elle rendra quand l'homme se souviendra ». La nuit s'étendait, profonde et insondable, sur la grande étendue de l'océan. La lune, à demi voilée par des nuages bousculés par le vent, dessinait sur les vagues une armée mouvante d'ombres et de lueurs esterelles. L'eau semblait respirer, s'alanguir, puis frémir soudain d'une vie invisible, presque consciente, alors que la tempête, au loin, promettait d'approcher dans un grondement de tonnerre. À la surface, le vent taquinait déjà les crêtes écumeuses et sur les ponts grinçants de quelques embarcations isolées, des silhouettes humaines se détachaient, scrutant la nuit, craintive et fascinée à la fois. Yann, jeune mousse aux yeux écarquillés, s'agrippait au bastingage, son ciré plaqué par la pluie, son cœur battant au rythme du ressac. Les anciens lui avaient souvent parlé des gardiens, ces êtres mi-légendes, mi-promesses, dont la lumière sourdait parfois des abysses, quand la mer décidait de rappeler à l'homme sa fragilité. Il n'y croyait pas. Ou plutôt, il voulait ne pas y croire. Devant l'océan, toute conviction vacille. Et ce soir, Yann sentait une étrange certitude couler dans ses veines, comme si, en ces minutes suspendues, le voile entre le possible et l'impossible s'amincissait. La tempête payait d'audace. Les vagues grossissaient, roulant et déroulant une force indomptable sous la coque du bateau. Les membres de l'équipage, silhouettes hâtives et silencieuses, prenaient appui sur les cordages, parfois ne se parlant que d'un regard pour ne pas céder à la panique. Mais l'appréhension de la foudre, du vent et de la houle n'était rien, en ce soir singulier, face à une autre agitation, comme un souffle venu d'ailleurs, glissant sous la surface. La mer semblait habitée d'un remous neuf. Une gerbe lumineuse, presque imperceptible d'abord, souda, crevant les ténèbres. Ce n'était ni l'éclair ni le feu follet de la Saint-Elme qu'on craignait sur les mâts, mais une braise liquide, dansante et vive, se faufilant entre deux houles. Yann retint son souffle. Il lui sembla que cette lumière remontait, en silence, et qu'à mesure qu'elle gagnait la surface, l'eau autour d'elle paraissait plus sombre encore, recroquevillée autour du secret qu'elle portait. Soudain, elle émergea, pure, nette, comme une étoile flottant dans l'écume. La mer cessa de gronder, le vent sembla muet une seconde, toutes les attentions happées par cette apparition. Yann n'était plus qu'un souffle, replié dans l'ombre de la rambarde, pourtant incapable de détourner son regard. Sous la lumière, il devina alors des formes, grandes, indéchiffrables, glissant entre les ondes phosphorescentes, des silhouettes qu'aucun homme n'aurait su sculpter, hautes comme des mondes et souples comme le courant. Les gardiens. Les mots des vieux récits résonnèrent dans la mémoire du mousse, des yeux paisibles et terribles, des corps faits d'éclat, un peuple qui veille. Il se souvint avoir ri à l'évocation de ces légendes. Mais ici le rire n'existait plus. Les autres marins, fascinés eux aussi, n'osèrent rompre le silence. Les lueurs glissaient, tournoyantes, modelant des visages que chacun devinait sans oser les nommer. D'aucuns prétendaient avoir reconnu, dans la diffusion mouvante, les traits d'un père disparu, d'un frère noyé, d'une amante perdue. Mais la vérité se dérobait. La beauté même de la scène paraissait trop grande pour l'échelle d'un homme. Au cœur de ce spectacle, Yann crut comprendre que la mer, ce soir-là, n'était plus simplement un abîme ou un chemin, mais un miroir des vivants. Qu'en ces instants où les gardiens s'éveillaient, tout ce qui dans l'homme se croyait oublié, abrité, inavoué, remontait à la surface. Car les gardiens étaient là pour cela. Veiller, non pour protéger, mais pour rappeler. Rappeler la promesse enfouie, la dette ancestrale, le pacte silencieux tissé entre l'écume, le sel et la mémoire. Dans le vent qui s'était levé plus fort, affolant les drisses et foyant les voiles, Yann sentit peser le regard invisible des gardiens. Ce n'était pas un regard d'homme.
ni reproche, ni tendresse, mais la pesée implacable du temps et du geste, du courage et de la faute, du refus et de l'offrande. On racontait, mais qui avait entendu, sinon l'ombre, que les gardiens revenaient aux heures où l'homme oubliait la mer, tentait de la dominer, la blessait, la vendait. Et ce soir, la tempête n'était pas le plus grand péril. C'était ce retour silencieux, cette fragile frontière qui se fendait. Un murmure agita l'eau. Il traversa la coque comme une fièvre, fit vibrer les boulons et les mâts. Yann se sentit soudain traversé par un froid venu du fond, un frisson qui grignotait tout l'intérieur, les os et la pensée, poussant même le souffle hors des poumons. Les lueurs prenaient forme, 5 ou peut-être 6, impossible de dire. Elles s'alignèrent sous la coque, immobiles à présent, mais palpitantes d'un éclat qu'aucune étoile n'osait égaler dans le ciel. Sur le pont, les plus anciens tombèrent à genoux, certains priant, d'autres appelant en silence les absents de leur vie. L'un murmura le nom de sa fille, morte en mer, comme pour demander grâce. Mais la prière se perdait dans l'immense souffle qui montait, comme si la mer, elle aussi, avait une voix. La tempête, tout autour, redoublait, lançant éclair sur éclair, mais jamais ne touchait la lumière sous la vague. Chaque frappement du tonnerre faisait naître, entre l'eau et le ciel, une suspension polémique, une minute pure, où l'univers semblait hésiter. C'est dans ces interstices que les gardiens s'adressaient, non par le mot, mais par le sentiment, l'image, la mémoire. Yann, dans l'abri de ses propres peurs, revécut la première fois où il avait vu la mer, enfant, les yeux grands ouverts, la main tremblante de sa mère serrée dans la sienne. Il ressentit la morsure du sel, la brûlure de la peur, l'ivresse de la promesse. Il comprit que la mer attendait. Attendre, c'était le secret des gardiens. Ils étaient là, non pour agir, mais pour témoigner, veilleurs du grand équilibre, témoins du cœur des mers, ce lieu entre tous, secret des secrets, là où le vivant se forge et se juge. Les hommes avaient oublié le pacte. Ils prenaient, parfois donnaient, baignés d'orgueil ou de ravissement. Mais entre chaque prise, chaque offrande, la mer enregistrait. Et les gardiens veillaient. Le froid devint caresse, le frisson s'apaisa. Yann, les yeux humides, n'avait plus peur. Il sentit dans son souffle l'ébriété du grand calme, celle qui suit la fureur, lorsque le monde se réinvente dans la démesure de ses contradictions. Les silhouettes sous la mer paraissaient sourire. Où est-ce le jeu de la lumière, le souvenir d'un sourire oublié? Peu importait. Il n'était plus seul sur le pont, car tous, chacun à leur façon, avaient vu, avaient compris. Un marin toucha la main d'un autre, simple geste trop rare et trop vrai pour être oublié. Un troisième regarda au loin, moins pour chercher une aide que pour saluer l'horizon. La tempête s'épuisa, et avec elle la crainte. L'aube peinait déjà à dédoubler la nuit, mais l'ombre ne résistait plus. Là où la lumière avait dansé, l'eau frémissait encore, comme marquée d'un tatouage invisible, une empreinte de paix et de fureur mêlée. Les gardiens, subrepticement, pâlirent, comme si la lumière du matin les dérobait, ou qu'ils s'enfonçaient déjà plus loin, vers le cœur des mers. Yann, agrippé au bastingage encore humide, resta un moment sans mots, écoutant le silence neuf qui se déroulait. Le bateau, intact, filait lentement vers sa route. Les hommes reprirent le travail, certains cherchant à oublier, d'autres murmurant ce qu'ils avaient vu, comme un secret qu'on partage du bout des lèvres, entre initiés. Tiens, hier encore, il n'était question que de tempête, de pêche, de marché. Mais déjà, dans les gestes de chaque matelot, une tendresse nouvelle transparaissait, une attention pour l'eau, pour l'autre, pour le ciel. La mémoire du retour se nichait dans les yeux, et même ceux qui n'avaient rien cru voir sentaient que la nuit avait eu un goût de miracle. Car ce soir-là, la mer avait parlé, et ses veilleurs s'étaient montrés. Mais au-delà des limites du bateau, la mer ne reprenait jamais vraiment le sommeil. En chaque vague, en chaque reflux, elle repassait l'étoffe des heures, l'histoire de chaque marin, de chaque lanceur de filet, de chaque rêveur égaré.
Les gardiens, eux, s'étaient attardés, seuls et multiples, tissant dans l'ombre la suite des légendes. Quelques marins plus loin, sur d'autres coques, dans d'autres tempêtes, d'autres mousses juraient bientôt d'avoir vu la même lumière, entendu le même chant, ressenti le même serment. La rumeur s'accrochait au port, courait d'une ville à l'autre, gonflant les récits de veillée. J'ai vu les gardiens. Leurs mains étaient faites d'eau et de vent. Leurs yeux reflétaient tout ce que j'avais perdu. Personne ne se risquait à en rire trop fort car, cette fois, la frontière entre le conte de vieux fou et la réalité paraissait ténue, presque transparente. Sur la place du village, chacun surveillait la courbe de la mer, guettant le retour de la lumière, se rappelant que nul n'était à l'abri de l'attente. En ville, on parlait d'un hiver rude. Certains murmuraient que la mer serait plus avare, que ses colères seraient plus dures. D'autres, plus optimistes, pensaient qu'il s'agissait d'un nouveau cycle, une saison d'écoute, de patience, d'équilibre. C'est ainsi que s'achève cette saga. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas d'aimer, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.